Mi tin ku bisa si ku nos a inisiá huntu ku gobièrnu anto huntu ku SOAB e trayekto pa nos yega na e beheerovereenkomst. Nos a sinta e promé dos bianan kaba, anto mi tin ku bisa ku kosnan ta kanando bon. Laga nos fiha nos speransa riba esei, anto ku den e trayekto ei naturalmente, manera gobièrnu a splika, nos lo haña amplio oportunidat di duna bisa bista, habri nos bukinan anto pa nan mira en bèrdat ta kiko nos kosto di hiba e kompania aki ta. Manera bo sa tambe ku ABC den e último 2 aña i mei, 3 añanan a bespaar gastunan enorme. Nos a hasi nos operashon muchu mas efisiente. Tur lokual nos tabata kore dimas na karedanan nos a kòrta den dje pa asina yega na balansa pa bo por yega na un kompania ku ta sigui operá naturalmente, pero ku no tin asina tantu waste. Dus no tin nada mas pa kòrta for di e operashon di ABC. Si bo tin ku bai kòrta awor aki, bo tin ku bai kòrta den ruta, anto mi no ta kere ku esei ta algu ku gobièrnu i ni pueblo di Kòrsou ta deseá. Bon, e kantidat di pasaheronan for di tempu di COVID, nos ta papiando di mart 2020, ya kaba nos a mira un drop ku a kuminsá hasta di 70% einan, pero por lo general, si nos kue e promedio di aña 2020 anto 2021, aña pasá, ta aproksimadamente un 40 pa 45% ménos na pasahero. Naturalmente, paulatinamente, bo ta mira e kantidat aki ta subiendo, pero nunka den un bisa un, den un rate asina haltu ku bisa van ku bo ta yega hopi lihé na e nivelnan ku nos tabata papia di dje den aña 2019. Naturalmente, hopi hende a pèrdè trabou, anto e rason pa bo sali anto kue un bus pa bo bai trabou e no t'ei mas, pasobra bo no tin trabou. Dus pa ku entradanan riba kaya esakinan paulatinamente lo krese, pero bo ta mira si ku un medida pa subi preis di diesel ta di un momento pa otro bo ta ñaba kuné, anto bo tin ku atendé, bo tin ku atendé kuné.